Ija, ang bimitingrango na·simangko janapchapa. Maikai an·chingni Gitel Jisu Kristoni Isol, rasongni Apa, na·simangna an·tangko uiani aro parapeani gisikko on·gen. Na·simangni ka·tongni mikronko niksengate, maikai na·simang uina man·gen, chonganan uni okamani gimin ka·donga, mai, aro rongtalgiparango uni man·rikani rasongni gamchatna mai, aro uni bil bilakgipa dakani gita an·ching bebe ra·giparangna uni bilni agre dal·a mai. Jeko ua Kristo chu·sokataha. Jensalo ua uko sigiminrangoni chakatataha. Aro salgirango an·tangni jakrachi uko asongataha. Asongate pilak raja ong·ani, aro nokgipa ong·ani, aro bil aro gitel ong·ani, aro badita bimungkon minga, ia a·gilsakon ong·aija, indiba ong·gnirangkoba, uko pilaknin kosako kosakataha. Aro uni ja·kokkimao pilakkon bamata, aro pilakni kosako skotong ong·china uko mondolina on·aha. Ua uni be·en ong·a, chonganan pilakkon pilakchin gapatgipa, gapatani gapa. Ia Greek-ni kattarangko baibai pe·anigimin, haida an·ching A·chikode bang·e srongja. Indiba da·alo ia odhai 1 gimikko Paul-ara aganenga, anga na·simangna, Ephesus donggiparangna, aro nike Ephesus-san ong·aija indiba gipin bebe ra·giparangnaba iako seatenga. Chonganan, da·alo, Isolde an·chingkode a·gilsak ong·chengna skangan, Isolni mikkango rongtala, aro nike rongchinga matnangagri ong·chengna gita semanaha. Aro Isolara an·tangni aiao gisiko uako plan ka·aha, aro nike sal chu·sokako dakatna gita ba sal chu·sokaona uako ong·atenga. Da·o, na·simang, ia jokatani nama kattako knaenba, na·simang uko bebeba ra·enba, da·o na·simangno katnapa, aro nike jokataniko man·a. Uni ja·mano na·simang Gisik Rongtalgipachi mohor suako man·aha. Na·simangni ka·tongrango Gisik Rongtalgipa dongaha. Inenbani, da·alo an·chingna saoni chi chibranode seako gisik ra·gen. Da·o indake ia 15-oni aganangenga. Da·alo na·simang indake bebe ra·anina anga Isolko mitela. Aro nike na·simang maikai ning·tubate Isolni gimin, Isolni ramako ning·tubate uina gita man·gen, na·simang mikronko niksengatna man·gen. Uni gimin na·simangna anga bi·chakenga. Ba angni biarango na·simangna janapchapa. Maina, da·alo, uia Jisu Kristoko Isol watataha, sichakataha, aro tangchakpilataha, aro nike, da·alo, ia a·gilsak salgisako dal·batgipa kamko, piokani kamko chu·sokataha. Aro nike, da·alo, ia Jisu Kristoan, da·alode salgichi doangaha, Isolni jakrachi asongenga, aro bobilrangko uni ja·kokkimao donjana kingking, da·alo ua sasongkagen, aro nike, da·alo gimikkon bamatgen. Aro Isola dingtangmancha dakna gita bikode basea aro chuataha, ine mani agana, uni gimin sain aganenga, chonganan pilakchin gapatani gapa. Chonganan, Jisuan gimikkon gapata. Jisuni bilo, uni rasongo, da·alo pilakkon gapatgen, gimikan uko uigen, gimik salgi gimik, gimikan uigen, uko raja, Isol, ine mani olakkigen, da·alo ia dakgipa ong·china gita donaha, inenbani agane. Tango, an·ching ia Isolni jakrao asonga. Aro bobilrangko ja·kokkimao donjana kingking uko asongata, indiba kattako an·ching nianggen, maiko miksonga. An·chingni class, next class-o. Indiba da·alo, iako, ia truth-kon, da·alo, ia odhai 1-o da·ona kingking janapenga, mo. Hai, da·ode an·ching gniko adita chem chem niangna, an·chingni bebe ra·na, aditan dakchakani ong·gipa ong·gen. Pod 1-ni. Na·simangkoba ua tangchataha. Na·simang, na·simangni namgija dakanirang aro paprango sigimin ong·mitingo. Je paprango skango ia a·gilsakna tanga gita bangbangni bilni chonganan manigijani dedrango da·o kam ka·gipa gisikni pamong gita na·simang re·rurachim. Pod 1 aro pod 2-nikon janape. An·ching gimikan a·gilsakni manderangara papo sigiminrang ong·a. An·ching gisragen, da·alo Adamni papni gimin, da·alo an·chingara skatang dakgipa pap donga. Gusi baenga do. Skatang dakani an·ching atchia, mo? An·ching gimikan skatangni gisik nape, chong·motan sakantian an·tangtangni chonchongipa Isol ong·a sike, da·alo an·tang Isolni kosako bamgija dake janggi tangna gita nangnika. Skatangko dakna nangnika. Aro sakantian atchidapa Adamni del ong·eming. Da·o ianaba papo sigimin ong·batengo. Da·o iano aganenga. Jisu Kristona tangchatlana, bebe ra·giparangkode tangchatpanga poraiata. Na·simangkoba ua tangchata. Na·simang, na·simangni namgija dakanirango aro paprango sigimin ong·batengo ine agane. An·ching gimikan da·alo papchi siako man·a. Sia ine aganengon da·alo haida rokom gittam gnang. Te·eni gita an·ching sia. Knibade gisikni sia. Gittamgipade jringjrot noroko. Noroko sia ine agana mo. Skanggipade, jensalo Adam aro Hobako Isol agana, na·simang ia biteko cha·genchimode sigen. Aro siara maiko miksonga, be·enni gita sia. Oe, beben, an·chingkode Isolde iano a·gilsako jringjrot tangchina dakde dakja, ada sasa sigen. Indiba da·alo an·ching Bible-niko nigenchim ong·gen, pilak saa dinga, duk mikchi, gimikan ia papni a·selan seng·enangaha aro an·chingo gapaha. An·chingna saona, a·sao nangchina, aro do·ogramchi cha·sina, ua kattako an·chingna saoni Isolni kattako an·ching knana gita man·a mo. Adam aro Hoba jensalo pap daka. Ane be·enni gitaba sia, papko dakon. Knigipade gisik sia. Gisik sia mane Isol baksa mamung connection dongja. Totally gisik sia. Saba manderang an·tangni janggini ba chanchija. Aro neke da·alo jikna dinaba mitamrang chanchichangja. Gisikan sia. Mamung namako daknan uija, namako chanchina, namako aganan changja. Gimikan siani rada. Aro neke Isolna kenagri ong·a. Isolni gimin mamungkoba dakja. Ia dakgipa mandeko da·o Romrango odhai 3-o describe ka·aniko an·ching niatna man·a, tarak tarak niatna gisik sigipa mandeni obostako ba character-ko iano janapaniko an·ching nikna gita man·gen. Odhai 3 pod 10 no, pod 10-oni, Rom odhai 3 pod 10-oni anga poraiatna. Jedake sea gnang, toromi dongja saksamangba. Uigipa dongja, Isolko amgipa dongja. Pilakan ekanga. Uamang ua mamungnaba namgijagipa ong·chimaha, rinok rinok dakgipa dongja. Saksamangba dongja. Uarangoni gitokbu ogimin goprang. Samatan jibol jabol saia agana dakgipako aganenga. Uamangni srerangchi uamang tom·napaha. Asrangni bisi uamangni ku·srangni ning·o ong·a. Apsara ongbija ong dakgipakoba minga. Da·o uni uani bisi grakata ong·ana. Uni ku·chilode matnanga. Ba uandake tol·a, ba uandake sao on·a, ku·sia. 11-gipa. Uamangni ku·sikko sao on·a, aro ku·siangapa. Uamangni ja·arang an·chi ong·atna gongraka. Mano mande so·otnaba mamung jajengja. Uamangni ramarango gimara aro duk gnang. Jechi anga, jemua kajia, goma, dakgrika, so·ota, unako gapaenga. Aro tom·tomani ramako uamang uija. Uamangni mikroni mikkango Isolna kenagri. Uamangni mikroni mikkango uamang kenagri. Da·o uni gimin uandakgipa manderangko aganenga gisik sia. Mamung namanian dongja. Gittamgipade jringjrot noroko Isolni dingtangpataniko man·a. A·chongara Isolnara janggini nokaba. Aro neke uan an·chingni janggini chimik, kusi, katcha, an·chingni bena chengani gimik wholeness-ni bian source, indiba da·alo unikon cut off ong·a. Mamungan dongja connection. Beben an·chingni janggirang haida cancer song·kua. Mana sitingtoa sakgnako an·ching noroko aganako nikna gita man·a. Beben an·chingni skiani mangba, Lazarusni golponiko. Beben da·alo, ia noroko sia, sodan, iani jringjrotna sia, Isoloni dingtangataniko man·a. Mamung source-oni, da·alo, Isolni source-oni, janggini source-oni, mamung connection dongja. Totally, uno dongrina, uni gimin ia sianiko da·alo uno agane. Da·alo an·chingara, da·alo haida, aga jak dongmatanga.